Let's go, Waray. I'd rather play my spot. Wow! Sige. I think we should play middle. I hit the feather. You see that feather? Oh, the white, the white. Five more. Hindi ata nalaro si Dodgers. Hindi ata nalaro si Dodgers. Wow. Lucky shoes. Lucky shoes. Ha? Lucky shoes.